eky marigny iza fa tiany dady agnisan'olo miavaka aminy havako jiaby nandany indrindra nerintsandriny tsy zahany foagna zako marary fa magnano zay tokony ho vitany azalahy fagnajagna be ho anazy tadidiko tambola ely sendra izy avy miboaka maalagna tsy mitondra mofo be gny fontsy na mofo jofo aletion magnatozay zafinazy mafo agnatin'olo mpagnajoza matetiky amy telefony na tsy isan'andro tsy magnadigna inona de lavitra za manohitony na de fa be za fiera misaotra dady nagnampy ray aman-dreniko natomboky ety fotsy nagna misy fotoagna avivoatsombopoaka voaveloko be na malevalykamo nirendra tsy nahaino be isomary masiesieka ze faberonone lasana azo surnomby ditreka farako midongidongy ele zay rahe lera tsy nety jiaby fo nakolezaka nagnitsanao dadiko tiako viavy ndraika lofo natabandala tsy hitako aminao niaratsy ampagna fera zaho misaotra dady tsisy masona hoe zaza mitady fitiavanao tsikara afonatsikiba olo tsisy tonga lafitra fa no minamagna an'igny tsy ho zavatra adifasany voandala lagon hoe na tsy mily magnafitra ira zay atoko anao hoe mirary nisoa sy ny mevadade Volcan Studio.